long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Eke chomni je culprit rokno dakti sasti manwngnai. Manwngnai, manwngnai! Je chini Tiprasarokni bagwi arrangement khaimani o je culprit rokno dakti sasti khai manwngnai. Manwngnai, manwngnai! Eke se choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai! Eke se kotor cholinai. Cholinai, cholinai! Chwng Debbarma chudro puthamano chwng belai khe ninda janugo. Janugo, janugo! O je culprit rokno dakti khai manwngnai. Manwngnai, manwngnai! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Cholinai! Hai khe chwng andolon kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Culprit dakti dakti khai manwngnai! Manwngnai, manwngnai! Hai khe chwng media rokno chwng jotono nokni media ni bisingtwi nukha, thanai 3 tarik Mohoilai ni dino Agartala hai jagao chini khoroksa traffic police officer bono je buini dophani bororok, hai khe wanjwi bosongni bororok Debbarma Chudri Put hwnwi jeta hwnmani, obono chwng belai khe chini o Khumulwngwi chwng abono belai khe chwng oro kha nango, tangwi o jagao Debbarma Chudri Put hwnani nang. Oboni bagwino chwng bishes khai o jagao chwng obono dukhu nangwi tini je rally khaio. Tamni bagwi hwnkhe chwng police officer se kunu safe kwrwi hwnkhe, police officer no se ja chatwi je muchuktwi hwnwi mano hwnkhe, chwng sadharanto gramo tongnai rok chini public rok chwng tamo wngnai, bini bobisot tamo wngnai, bini obo hai khe hanang pinang khlaijak tong hwnkhe chwng jara je Tiprasa ni tongnai o hani bwsarok chwng tamo wngnai. Oboni bagwino o police officer no dati dati je hwnai rokno je dati dati khlai ma romnai, oboni chini demand. Oboni bagwi jodi romya hwnkhe chwng o Khumulwng basingwi chwng oroni je ADC headquarter hwnwi chwng oboni bagwi chwng continue je andolon khlai tongnai, bono je romya sak, romwi sasti rwya sak, upojukto sasti rwya sak porjonto chwng abono yakarya. Tamni bagwi hwnkhe je khoroksa Tiprasa nugwi omo hai khe je cha twi muchung twi hwnmani obono chwng chajakya. Boni bagwi oro wansa Tiprasa hai khe chwng Tripura hao tongnairok chini bagwi chwng kunu safe kwrwi. Obo sudu Tiprasano simi opoman khlaiya, hai khe Debbarmano simi opoman khlaiya. Obo chini rajya sarkar hai khe chini je government twi tongnai bongni bo obo hai khe opoman wngwi tongo. Oboni bagwino dusi khlainai rokno jesa jesa kheno romna nangnai, obono chini main tinini demand. Oboni bagwi tini chwng emergency je obo hai belai khe dukhu nangmani bagwi chwng obo hai protest rally ma khlai. Hambai. Bini to already FIR wngkha hinwi khwnao abo hai. Abo tabsa jora bwswk jora twi nang tini. Chwng to khwnakha, bini mungno FIR wngkha. FIR bai simi ya, FIR khlaima bai chwng totally arrest ma khainai, dati dati khlai arrest ma khainai, chini demand obo tongnai, arrest ma khainai, arrest khaiya sak, oino chwng obono chini je andolon tongnai, oboni bagwi jotto o Tripura hasteni jotto Tiprasa rokno ang obono koinai, Tiprasa rok kha nangnani kok, obo kunu oro chwng Debbarma simiya Tiprasa hwnkhe chini obo hai khe demand, omo hai khe chwng sak nangya, khuk nangya khlaijakmani, jetin tini chwng o jagao hanang pinang khlaijakmani, obo se chini main tinini dukhu nangmani kok. Oboni bagwino Tiprasa rok chwng oro Debbarma, Riyang, Jamatia jesa phano wngo, oro sudu Debbarma no simi hinmaya, Tiprasa no se hinmani kwlaio. Oboni bagwino chwng oboni kothor sasti rwi, kothor tom, kothor sasti rwnani bagwino chwng dino omo hai demand khaio. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song chwng obono yakaui sara Tripura gwnangwino obo hai jodi jatiyotabad hai khe chwngno mane jatino twiwi hingsa khainai, danga khainai hai khe chwng o Tripura hasteo tongnai joto bororokno je obo hai khe Tiprasa rokni uproi hanang pinang nang nungya samani, police ni officer ni uproi sep khaimani, public ni uproi ja chatwi khlaimani, obono bondo khainai to, oboni bagwi chwng rajya sarkarno message rwo, obo hai je hamya khainai, dusi khainai rokno dati dati khlai bono romwi sasti rwnai, kothor tomo sasti rwnani bagwi chwng demand khaio. nukha, nongni media ni bisingtwi chwng nukha chini borom gwnang David Murasing, je bo oro saichungno protest khaikha, obo to chini kono party bai ya chwng oro, party bai ya, obo je muchungtwi jehetu chwng Tiprasa hisabai bo Debbarma yang yang mane bo to Murasing, haiphano Tiprasa ble, Tiprasa ni wngwi se jodi hwnjak hwnkhe obo kono Debbarma Jamatia phano hwntwng, Debbarma phano hwntwng, Koloi phano hwntwng, jesa phano chwng Tiprasa, Tiprasa wngwi khe obo kono chwng party ni no chwng naharwi twlangya, obo political bai chini kunu sombondho kwrwi. Ese chwng o Tripura hani Tripura bwsa wngwi, Tiprasa wngwi chwng obo protest khaio. Boni bagwi bo khlaikha kaham kok, chwng bo obono twino bono swrwngwi khaima buya, jehetu Tiprasa ni bagwi no chwng obo khlai, Tiprasa no omo hai khlai mano chwng justice naio, Rajya Sarkar ni thani chwng justice naio, Rajya Sarkar oboni jobab ma rwnai, hai khe Rajya Sarkar obono twi dusi khanai rokno dati dati arrest ma khainai, obono chini nini o message tongo.